Asante sana mheshimiwa Arika bale bagotebanga umusike Matiang'I okubori kwa yekero kibo president unabona Arika onyo gochigwika se Eballot rende kubori yekero gikigera na bagusia bange na babwate birengere birebo ngichikoreta maoncho ria manana gusi ngakyoroche okubori kwa Matiang'I president kuburukani siasa ya gusimono Kenda la kubeka bia tari onyo gochigwika se Eballot igari senete gasene ku ward bank aika se Eballot bolo onabe kabekera taraiko process nere yo ekiagera naende nabongo kubwati aye igere ngo muri nere nabora ene kibo ekiagera ekera kusalende mirimeria ta salende tache ko prime minister ta salende tache ko minister iga salende te aboli obo president we Republic ya Kenya. Okay. Ego binde bitari president. Mbirio. Ebintu tukugambira gabo number 1 number 2. Atoke etebe ye presidential. Ebicha ya yebo. Abakenya bage kuroro. Abakenya bage kura. Ekogera. Igo nobe comfortable ayo buno ayibuna ari ko umushimi wa mo MC bugodibe no na kero kendo mugusi. Nobe comfortable kero kende kero Matiang'I atoke ngo maybe obeire deputy president gose igotagetabe president kabisa. Ngotokara setebe ya presidential. Igeida be running mate abe president abunto libobe. You know mate you bintu bya presidential. Yes. Na united opposition. Kubara amwe. Yes. Ne group. Bamutebin kabaibere kabayem. Yes. Binde kurwa abunje tindi comfortable. Okay. Na inde era watebeke era moja kwa moja. Ekiagera enda igura nguru mate batebanga antu aboro nyetarieke no na abantu batebire ngaki egento nera kolenda onyoto tegererate. Yes. Na boko mukiri vote. Na boko mukiri na tomiru. Igo tomiria gogo tayari gotomire. Kiagera atoke tebe. Na lino na abantu chinkoro chira sasoke kiagera ngenene. Kiagera tali gotie mirememene nari. Yes. Ale chega nga no prime minister na bantu bachi propaganda o prime minister o minister o eteire bina biarenge igo bono gwate babuya kwabeka buya asekerengelikia obuno mugusi na buno murai ngaya sura babuya gichato ke kare Eballot